Nagori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 4 tarík Epril 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniyai bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar military jeneral Min Aung Hlaing 2026ot aiyóre Bormar raza boinne dé yíanor mazé duniyai bórot international mediat ar boro boro organization ókkol ar Bormar siyasi revolution duno mikká, tini mikká, sairó mikká, iín beggúnore eddíkka eriyaré ehón Ruáingattú ki gorá foredde, ki báfa foredde, yíanor uore Ruáingar somajor mazé honó siyasotdan, leader, politician ar héndilla somaji buzoiya ókkol ekkattha óiyaré honókkan fáisalat zai Ruáingattú yó kissúkkan gorónnanor mazé betori accíl dé. Mogor ehón personal nizor nizor account-ottú ar héndilla online-or organization ókkolóttu statement diya ar kessú gorá cúru goijjé, ziyánottu nuksan óile bari Ruáinga koumottú bordac gorá foribóu, ar faida ódde óileyó Ruáinga koumolla bodda faida óit fare. Duniyan Allar hátor mazé, mogor goríbar agottú hábosor namor statement diyaré kiyólla kereya ducmoni átor mazé loonnan zorurot accíl dé. Statement yíane ki faida goríbou dé ar ki nuksan goríbou dé? Kiyólla Min Aung Hlaing Bormar raza óiye, Ruáingaye zodi tonkid gorédde óile ar Ruáingaye statement diyaré yíanoré kobul nogorédde óile, íte ki raza noóibou dé néki? Zobordosti kiyólla hánnaggone ducmoni asé dé híin nuaçer bordac noór, aró nua gorí kiyólla ducmoni gorá foré dé. Hétolla koumiyotor hamor mazé zodi faida óiye dé óile nizor ói zagói, gunári óiye dé óile koumottú bordac gorá foré Ruáingar historyr mazé. Yar baade Bormat Min Aung Hlaing raza óiye dé híanor mazé foila cúrur mazé mubarek de façáiye dé Cinar hókumote. Goto 3 tarík Eprilor mazé Bormat parliamentot bút goríyaré military jeneral Min Aung Hlaing raza boinne dé híanor mazé Cinar raza Xi Jinping or torfóttu mustokil mubarek de façáiye. Yar baade ASEAN ot ehón zimma asé dé, hás gorí Bormalla buliyaré zimma asé dé Filipinor torfóttu ehón Bormar military jeneral Min Aung Hlaing Bormat raza óiye dé híanor mazé híanot honó mosla noó, hotábattára Min Aung Hlaing loiyaré Filipin loi mustokil jari rakíbou. Ar eddahottú Borma edde Filipinor tatallukatore borkarar rakíyaré hotábattára hoibóu. Ar eddahottú Filipinor ehón ziyán zimma asé ASEAN or yíanor yó mutamuti honó forok noforibóu. Ar ehón foijjonto Filipin edde ar ASEAN or zimma loiyaré military jeneral Min Aung Hlaing raza óiye dé ítar loiyaré hotábattára mukammal jari rakíbou dé yíanoré elan goijjé. Aró endilla dec duniyaiye mubarek ókkol de façár Bormat military jeneral Min Aung Hlaing raza óiye dé yíanor mazé. Iín beggúnore saiyaré Ruáingar politician ókkolóttu, activist leader ókkolóttu ibrot hásil zorur gorón sa. Yar baade Ruáingar organization ARNC r torfóttu ekkán statement diyé, statement hían kiyólla diyé ar statement ot leikké dé hotábattára Ruáingar zanoiya buzóiya ar Ruáingalla báf óiya beggúne zaiyaré fori soónor mazé buzóna táibou, yíanor zoriya faida nuksan hoddúr óibo dé yían. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé Ruáinga koumor katil, Ruáinga koumor jani ducmon, goru dhaktor Emong asé dé, Emongor partir torfóttu yó ekkán boyannama jari goijjé. Boyannamat foila cúrur mazé hoódde Bormar mazé ehón óiye dé hókumot loiyaré bála tataun goríbolla, Arkanor hálotoré behétor goríbolla buliyaré dhaktor Emongor partir torfóttu dhaktor Emonge hotá hoibólla toiyar asé dé yíanoré elan goijjé. AFP r report mutabek goto hailla 3 tarikor mazé Bormat raza boinne dé nuwa hókumot loiyaré Arkanor mamalaré hál goríbolla ar maincór cúk cánti iín beggúnore wafes aníbolla, Arkanor hálotoré behétor goríbolla AFP, Arkan Front Party, toiyar asé dé hámica mili zuli ham gorí zaibolla. Yíanor uore Arkanor cúk cántir namoré muúntu rakíyaré ódode Min Aung Hlaing ore mubarek diyé dé yíano tarár elannamat leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagir media AB News or mazé ekkán hóbor leikké dé. Ehón ehón Arkanot asé dé Ruáingar freedom fighter or dhai ibá, zeduggún Ruáingar revolution hátiyaror dhai ókkol asé, ARSA, RIM, RSO, héndilla ódode dai ókkol ínor nam loiyaré ín beggúlun nizor moksódolla ar Ruáingga koumor hókolla ham nogorér én hoói purubaganda noóiya jútha misá hóbor ekkánoré leikké dé asé. Háwala diyé dé aró Mraú toónor mazé asé dé Moloi Kobir zibár nam, híba hái eskulor uggúa hédmastor, motolob madarasar muhaddes yá mufti óibo, híbaye Mogor midiya AB Niusot hoiyé hoiyaré íbar háwala diyaré e purubaganda jútha misá hóbor yían leikké. Aró Ruáingga koumor mufadot ar moksódot noó dé noó hátiyaror dhai, bolke Arkanor cánti ar Arkanor mazé Mogoré noforot gorá siríf ín baade ar kessú nái én hoói e zalem nazi Mog bagir jútha misá midiyaye ódode Ruáingga ókkolor háwala diyaré e purubaganda ín gorédde. Ar ze Arkanot asé dé kessú mazahabi manúic ókkol ar kessú endilla Ruáingga koumor tabbe jasus dalal ókkol ítararé loiyaré ódode Ruáingga koumor ducmon, hás gorí nazi Mog bagi Mog zati zargín loi taré buz de dé, héçe Ruáingga ókkolé báfibolla kessú ekkán noraké. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé Ruáinggar samaji siyasi namaindegi gorédde UCR or torfóttu lagatar muhajirin Ruáingga kemor mazé Ruáinggar nuwa jenerecon ókkolor bútore keéngoríyaré aidiyolojiré bodoliyaré Arkanor azadi, Ruáingga koumor hók iín buzí faribólla elómor zoriya Ruáinggar yut, nojuwan, estudent ókkolóttu, bái boináin ókkolóttu buzónot aibólla kucíc gorédde yíanor uore UCR komitiye lagatar kucíc gorí ehón eddúr natijar mazé foóñiccé dé fura eskul ziín kemor mazé asé ar nojuwan estudent maiyafuain morotfuain ókkol fonná forér híin beggúlunor behétorilla Ruáingga koum taalim hásil gorón, elóm forón, nizor mustókbelottú aró koumor mustókbel bonon, motolob hók siní fara, hók buzí fara, sóiyi golot iínoré pehcán gorí fara, yían zodi aré notáke dé óile taalim elóm foriyaré honókkán kamiyab noó zendilla. UCR or aidiyoloji mutabek uggúa muhaddesottú házaro muhaddes foida ó, uggúa mastorottú házaro mastor ókkol foida ó, mogor uggúa lidarottú ar uggúa lidar kalla Ruáingga koumottú foida noó. Yíanor uore UCR komitiye báfa sinta goríyaré Ruáinggattú yó fottí bosór lidar foida óibolla ar duniyai aherot din yían siní faribólla sabjetoré eddilla gorí aidiyoloji bodole dé héndilla taalim elómot muhajirin kemor mazé aníbolla bóliyaré kucíc ókkol gorédde yían. Alhamdulillah, behétorittú behétori, fúnoiyó óti, goróiyó óti, dekóiyó óti, beggúnottú kúci lagedé, héndilla ekkán Ruáingga koumor samajor mazé behétori aiyér, ar tarár meénnot ar kucíc iínor zoriya ehón hás gorí goto háilla foóru aijja lotiyaré kemor mazé zibá EBR komiti mustokil ekzam bord ibár torfóttu ehón ze fuain ókkol estudent Ruáingga báiyain bóinain ókkolé imtihán diyé ítarar rezalt ókkol niyoli aiyér, kemor mazé uggúa alok elómor taalimor kúci ar dhilla solér. Iín beggúlunor uore ehón UCR e aró kucíc gorédde héndilla ódode zeduggún kemor mazé dini taalim madarasa ókkol asé, moktob ókkol asé, héndilla jamiya ókkol asé, iínor mazé yó héndilla ódode ek dhilla aidiyoloji bodole dé ar duniyai aherot din yían siní fare dé héndilla ek dhilla taalim Ruáingga koumor bútore óibolla bóliyaré kucíc ókkol gorér. Allaye taráre yíanottú kamiyab gorók. Yían óilde UCR or report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Fura Ruáingga koumor torfóttu ar hás gorí RNN midiya timor torfóttu ehón ziín muhajirin Ruáingga kemor mazé e bosór Bormar karikular loiyaré Ruáinggar estudent ókkol zetará 10 kelas forí baade kolejot zaiyaré fonná foittó, hé taalim híbaré hásil goríbolla kemor mazé e bosór 11 kelas, 12 kelas, takriban 12 kelasor imtihánoré Education Board, EBR, ar beggúlun Ruáinggar hás gorí especial ticar, mastor ókkol ar endilla báfoi ókkol beggúlun miliyaré endilla ekkán Ruáinggar nuwa jenerecon ar hás gorí zetará 10 kelas forí baade yó bói táikke age zendilla Arkanot tákite foromfa imtihán diyaré baade arekbar ódode taalimoré jari rakíto fas óibolla héndilla foijjonto ói faribár niyot loiyaré ehón kemor mazé umoror takazare no rakíyaré endila umor óiye dé ítara yó taalimoré hásil gorí fare dé ekzam bordor torfóttu kucíc goijjé, mogor beggúlune kúcir sáñte nizor rezaloré saár, yárbaade beggúlun kúci óiye. Yíanot hás gorí RNN midiya thimor torfóttu ar Rohingya koumor torfóttu fottí uggúa estudent zetará 12 kelasor mazé bái edde bóinain kamiyab óiye beggúnoré mubarekbad. 100 miliyon tarálla bóliyaré congratulation. Aijjar estudent incálla aidda háillalla Rohingya koumor lidar. Duniyar bodda larái, Amerika, Israil, Iranor dormiyanor mazé bodda larái soledde. Íbar mazé Amerikar torfóttu 48 góndalla bóliyaré larái bon goríbar Iranoré dawot diyé dé híanoré Iranor torfóttu boycott gorí diyé, inkar gorí diyé. Yián loiyaré ehón duniyar international siyasotdan ókkol, midiya ókkolor mazé lekédde mutabek muúntu zaiyaré óit fare larái bicí bodda ói zaibogói, zibá duniyar alomi larái loi bodoli zaibogói dé héndila hálot. Duniyaiye báfa sinta gorér. Ar edda hottú UN or mazé Hormuz Strait doriyaré kúlibálla bóliyaré kessú dec ókkole karardad fas goríbálla bóliyaré UN ot goijjé dé mitinor mazé beci issá Iranolla bóliyaré kamiyabir rezalt niyoli giyégói. Zendilla veto power tinnán dec Iranor fúañti tíyaiyaré zeduggún fáisala ar zeduggúne Iranor hélaf goríbolla saár, iín beggúlunor mukór mazé dhoóñr ekkán jowab foijjé. Héçe bútore Cína, Rus, Frans tinnán veto power dec, hítara ekkuare veto mariyaré tamam Amerika de Israilor himayotoré boycott gorí diyé. Arekkán zoruri hóbor, Amerikar raza Donald Trump e NATO re bout dhilla dawot di, bout dhilla dómki diyaré NATO ye Amerikar sáñt dibolla, Israilor sáñt dibolla bóliyaré bicí kucíc ókkol goijjíl dé. Yiánor mazé ehón Fransor raza Emmanuel Macronor torfóttu Franse honó ottór mazé Amerikar ar Israilor ar Iranor dormiyanot soledde larair mazé sáñt nodibó, ar honó ottór mazé Amerika de Iranor modot nogoríbo hén hoi inkar gorí di Fransor torfóttu juab di felaiyé. Yárbaade Amerikat ehón Donald Trump e hás gorí especially larair loi taallukat asé dé military general ókkol hamottú estifa lofelair, zobordosti hamottú felai der. Ehón foijjonto takriban sair zonor uore military general loi foijjonto larair loi ar army loiyaré taallukat asé dé héndilla ministry felai di felaiyé. Héçe bútore ehón Amerikar military general uzzon asé. Ar edda hottú Irane Amerikar larair plane Iranor mazé felai baade ehón e larair plane héçe accíl dé pilotoré talac gorér, matlab duniyar international hóbor mutabek Iranor mazé Amerikar torfóttu ar Israilor torfóttu lagatar civilian asé dé héndilla zaga ókkolor mazé bicí bicí hámla ókkol gorér, zinor zoriya Iranor mazé yó bari nuksan ór. Ar edda hottú Iranor hókumot ottí, public ottí lagatar mumikká e Israil adde Iranor mukabelaré kamiyab goríbolla foran diyattú aró híyattú aró, aró zodi zorurot óiye dé óile sob kuc diyaré kamiyab óibar toiyarir mazé asé hén hoi hás gorí. Israil adde Amerikar fouj zodi Iranot zomini larái gorédde óile Middle East or Khalij doriyar masor adár bonibo hén hoi elan goijjé dé yiáno. International report fúnaiya buzíya bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.